Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Kece na yaca talei ni bula ko Jisu Karisito. Dua tiko na aua sa da vakavinavinakataka ni soli mai vei iratou na vakalesilesi liu ni Mai TV. Mai vua na kena CEO, Mrs Rachel Vulaono, Director, Mr Stanley Simpson, vata kei na italatala qase, Atunaisa Vulaono, ka qase levu ni New Methodist Christian Fellowship ni noda vanua, ka me dolavi raraba vei keda me da veimasulaki kina. Eda sa kerei oti na veigauna sa oti, me da dau qiri mai na naba ni talevoni 3275136 se 9072117, ka da dau kerei me da biuta mai kina na veika eso eda dau kerea me masulaki. Tou sa dau tu vakarau na dau ni veiqaravi me da dau masulaka vata ena vakabauta. Na veimasulaki ena macawa oqo sa mai vakatabakidua ki na kena masulaki tiko na mate na coronavirus, se tauvimate, se mate na coronavirus, ka sa roboti vuravura taucoko tiko ena gauna oqo. Sega ni galala kina na noda vanua ko Viti. Oya mai na Moniti sa oti me yacova tiko mai na Vakaraubuka ni mataka, na ikatolu ni siga ni vula tiko ga oqo o Epareli. Sa da veikidavaki raraba na mataka nikua ki na matanitu veiliutaki ni noda vanua, na matanitu, na lotu, vata kei na itikotiko vakavanua. Kidavaki saka tiko na valenivolavola se ni noda peresitedi na mataka ni siga talei nikua. Kidavaki na valenivolavola vata kei na Prime Minister kei na nona valenivolavola na mataka nikua. Kidavaki na nodra bula na 12 na ministers kece vata kei na ciwa na assistant ministers. Kidavaki tale tiko ga na nomuni bula na ito ni veisaqa se na opposition kei na veiliutaki. Kidavaki raraba na vale ni boselawa, dau ni veiqaravi na mataka nikua, ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vakavinavinakataki na gauna oqo ni rawa ni da sema tiko kina, gauna bibi ni veimasulaki ka sa biu vakatikitiki me da veimasulaki kina. Vakavinavinakataki vakalevu na nodra bula na qase levu ni soqosoqo lotu Wesele vakavoui, na kena rogoci donu tiko na kaci ni Yalo Tabu me vakaoqo na kena irairai. Me da dau veinanumi me masulaki na noda vanua kei na veiqaravi raraba kei na veiliutaki vei kemuni na sa veiliutaki tiko na gauna oqo. Vakavinavinakataki kina na bula ni dau rogoci na ituvatuva matau ni Yalo Tabu, na vosa ni Yalo Tabu, na nodra bula mai sema tiko kina na gauna talei oqo, vei ira na kena ikawakawa. Dua tiko na vatavata me da mai dau vakanamatataki kina dua na aua sa mai biu matada, vakadonui me da dau veimasulaki kina. Levu na leqa e wavokiti keda, ka da vakavinavinakataka ni mai tomani tiko na mataka nikua na kena masulaki tiko. Sega wale ga ni leqa eso da sotava na veisiga, ka vakabibi na coronavirus se na COVID-19 da sotava tiko o vuravura na gauna oqo. Veikidavaki raraba vei keda ena itikotiko vakalotu, na bula ni qase levu, veisoqosoqo lotu kece vaKarisito e Viti. Nomuni bula na qase levu ni soqosoqo lotu na Wesele e Viti kei Rotuma, ni kidavaki. Nomuni bula, nomuni matavuvale vata kei na ivakalesilesi kece ena loma ni soqosoqo lotu e Viti kei Rotuma. Ni kidavaki na nomuni bula na lotu i Kavitu, na qase levu na veisoqosoqo lotu ni Pentecostal kece na mataka nikua. Sega tiko ni cavuti raraba na CMF, na AOG, vata laki na All Nation. Ni sa veikidavaki tiko yani na Church of God, CCC, se na isoqosoqo lotu tale au sega tiko ni cavuta, keitou sega ni cavuta. Na vukudra saka na veiliutaki ena loma ni soqosoqo lotu na Wesele vakavoui, bula ni qase levu, na bula ni radini qase levu. Ni sa kidavaki tiko na nomuni bula. Na gauna oqo ni sarasara tiko se ni qai sarava mai vakamalua ena Mai Television. Ni veikidavaki ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sega tale tiko ga ni na guilecavi vei keda na sa tu taudaku kei Viti, na vanua levu Amerika, mai Iurope raraba, mai Igiladi, Welesi, Ailadi, na veivanua tale eso, mai Faranise, vaka tale ga kina mai Jamani raraba. Veikidavaki tiko na nomuni sarasara tiko mai na mataka nikua ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Na vanua levu Ositerelia, Niusiladi, na veiyasana vaka-Esia, na matanitu vaka-Esia, Pasifika taucoko. Vanua cava o ni vakarorogo mai kina, se o ni sarava kina, se o ni sarava na gauna oqo se vakamalua, ni sa kidavaki raraba na yaca talei ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Praise the Lord. Vei kemudrau na itokani na mataka nikua, na vakanuinui ni na veivuke na Turaga ena aua vinaka ni veimasulaki sa tiko vei keda na mataka nikua. E wasei tiko vakatolu na imatai ni wasewase vei keda na mataka nikua, eda tou na masulaka tiko kina na ulutaga eso, da vakavinavinakataka ni rawa ni da tou masulaka vata tiko na vanua. Masulaki tale tiko ga na lotu vata kei na matanitu. Da na kerea tale tiko ga kina vua na Turaga me veivuke na veiliutaki. Sega wale ga ni veiliutaki me ubidrataki, me ra ubidrataki nodra bula na veiliutaki vakavanua. E sa na 14 na matanitu e tolu, na veitikina, na veikorokoro, na veimataqali, na veibaravi, na veitokaitua, na iqoliqoli. Masulaki tiko na noda vanua me ubidrataki na yaca i Jisu. Na dra i Jisu me ubi kina na noda vanua. Tiko na vuna me kerei tale tiko ga me vaka kina na masulaki ni lotu vaKarisito e Viti na gauna oqo vata kei na veiyasai vuravura. Dua na gauna vinaka oqo da lako curuma tiko na veidredre oqo, ka da vakananuma na iwali ni leqa oqo, se sega tiko ni se kune e dua na ka me na wali kina na coronavirus. Sa gauna vinaka me da kauta kina vua na Turaga. Ka i muri sara au na qai masulaka tiko na matanitu kei na veiliutaki. Ena mataka nikua, dua na kerea tiko na veivosoti, so na cala, so na vakacalaka lelevu era caka tu i liu na noda vanua, na veiliutaki sa oti, na veiliutaki ni matanitu sa oti, na veiliutaki ni lotu sa oti. Tou na masulaka tiko yani na mataka nikua. Vei keda na vakarorogo tiko mai, veisureti raraba na mataka nikua, rawa ni da veitokoni tiko mai, na vuna cava eda vakarorogo kina. Rawa ni da veitokoni mai na kena masulaki tiko na noda vanua, na lotu vata kei na kena matanitu. Talatala qase. Aleluya. Keimami tacake vei kemuni na Kalou dina duadua. Kalou, sa nomuni tikotiko ko lomalagi, ka sa ibutubutu ni yavamuni ko vuravura. Kalou, mo ni laveti, mo ni vakacerecerei. Kalou, ko ni bula vakataki kemuni, ko ni bula ka sega ni vakaicavacava na nomuni gauna. Ni oi kemuni, sa i kemuni ga. Na Kalou dau loloma, na Kalou dau cakacaka mana, na Kalou dau yalo, na Kalou yalodina, Kalou dau veinanumi, na Kalou dau veikauwaitaki. Keimami vakavinavinaka vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua, ena gauna talei oqo na Kalou. Ni keimami tacake vei kemuni, keimami cabora ka laveta na vanua oqo ki na qeteqete ni ligamuni na Kalou. Baleta na dina ni nomuni vosa, o iko na vanua, na vanua, na vanua, mo vakarorogo ki na vosa i Jiova. Na lewa e tu vei kemuni na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Koya keimami vakavinavinaka na gauna vinaka oqo me keimami laveta na vanua ko Viti. Baleta ko Viti e sega tale ni dua na vanua me na bula kina, ena bula duadua ga ena nomuni loloma na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, sa masulaka kina Turaga na veiwasewase na vanua oqo ko Viti, na wasewase e tua na Kubuna, na Burebasaga, na Tovata, kei na veiwasewase 14 ni vanua oqo ena mataka ni siga vinaka nikua. Au cabora vei kemuni na yasana ko Lau ena mataka ni siga vinaka nikua. Mai na yanuyanu ko Ono, Ciriawa na Kalou, ki na veiwasewase Turaga, na yasayasa Muala, na kena veitikina ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, au sa cabora ka laveta vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, nomuni na wanonovi na yasana ko Lau ena mataka ni siga vinaka nikua. Me viribaiti mai vei kemuni, mo ni serauna na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. O ira na veiliutaki tu kina Turaga, na veikorokoro, haleluya, na veimatasawa na Kalou, na kena veicakau. Sa vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ni bula e tu duadua vei kemuni ena mataka ni siga. Me kila ko Lau, me kila na yavusa, me kila na yasana ena mataka ni siga ni bula e tiko vei kemuni ena mataka ni siga, ka lewa e tu tale ga vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, au sa masulaka Turaga na yasana ko Vanua Levu ena mataka ni siga vinaka edaidai. Cakaudrove, Bua kei Macuata, na kena veiyalayala, na veiyanuyanu e Kotorabita na Kalou, na kena veidelana, na veiuciwai Turaga, na mataka ni siga, na veikorokoro. Au laveta vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni sega ni dua na ka e sega ni matata, e matata tu vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Ka bula e tu vei kemuni, me ra kila na yasana e tolu oqo ena mataka ni siga vinaka nikua ni bula e tiko vei kemuni. Na vinaka e tu vei kemuni, oqo na gauna vinaka ni keimami tacake kina vei kemuni, oqo na gauna marautaki ni yaco tiko na nomuni lewa ena neimami vanua ena mataka ni siga vinaka nikua. Ke dua na vanua me rai kina ko Cakaudrove, Bua, Macuata ki vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Sega tale ni dua na iwali ni leqa, sega tale ni dua na kauta na vinaka, sega tale ni dua na veimaroroi, na ligamuni loloma Jiova ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, au sa takoso ki na yasayasa vaka-Ra ena mataka ni siga vinaka nikua. Ena kena veiulunivanua, ena kena veidelana, ena kena veitokaitua, uciwai, na veikorokoro, Haleluya, era tu kina ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, ke dua na gauna me kila ko Ra ni bula, ni bula e tu vei kemuni, qo na kena gauna na Kalou. Ena mataka ni siga vinaka keimami vakavinavinaka vei kemuni. Se bera ni bera na Kalou, na gauna keimami lako curuma, qo na gauna marautaki, qo na gauna vinaka ni keimami tacake vei kemuni, ni yaco tiko na nomuni lewa, yaco tiko na nomuni tuvatuva na Kalou. Ena mataka ni siga vinaka, vinaka vakalevu Turaga. Au sa masulaka na yasana ko Ra ki vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, takoso mai Turaga. Haleluya, ena yasana ko Ba ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, au masulaka Turaga na veikorokoro, haleluya, ena mataka ni siga vinaka nikua. Haleluya, vinaka vakalevu Turaga, sa vakavinavinakataki tiko ki vei kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, me na cila na nomuni rarama me yavalata na yasana ko Ba ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, mai Sigatoka ena vosa na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Takoso mai Turaga, Serua, vinaka vakalevu Turaga. Haleluya, na nomuni loloma se bera ni veisau, na nomuni veivakarautaki se bera ni veisau, ni koni na cakacaka mana, cakacaka. Viti na gauna oqo me lesu ki vei kemuni ena mataka ni siga. Namosi, Naitasiri ena mataka ni siga vinaka nikua. Keimami vakavinavinaka tiko ki vei, ni keimami cabora na vanua ki vei kemuni. Haleluya, ena mataka ni siga vinaka nikua. Baleta na bula ni vanua oqo e tiko vei kemuni na Kalou ena mataka ni siga. Na gauna vinaka ko Viti me raici kemuni, me lesu ki vei kemuni. Haleluya, ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga, Tailevu, Burebasaga ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na kena veikorokoro. Haleluya. O, vinaka vakalevu Turaga na veiuciwai, na veidelana. Haleluya. Kovuta na vanua oqo ena mataka ni siga vinaka, sa vakavinavinakataki vei kemuni. Lomaiviti ena mataka ni siga vinaka, na kena veiyanuyanu, na kena veimatasawa, na kena veicakau, rairai vinaka ena mataka ni siga vinaka nikua. Sa vakavinavinakataki vinaka vei kemuni. Au masulaka Turaga ena gauna vinaka oqo na nodra bula na veiliutaki tu ena vanua ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Na gauna Turaga e yaco tu beka kina na nuiqawaqawa, na gauna ni rere, na gauna ni yavavala oqo na Kalou. Haleluya. Me ra kila mada ga ni ko ni bula tiko na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Haleluya. Me ra kila mada ga ni kemuni na iwali ni leqa. Me ra kila mada ga ni vinaka ni veiliutaki e tu duadua ga vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga ni dolava na mata ni yalodra vakayalo. Qo na gauna me ra raici kemuni kina. Qo na gauna me ra kauta na vanua ki vei kemuni. Baleta na nodra tiko e kea na Kalou, ko ni vakavuna na Kalou, ia me ra idewadewa ni lomamuni ki na vanua ena mataka ni siga vinaka. Na iliuliu ni yavusa, na iliuliu ni mataqali, na iliuliu ni veitokatoka, vakauasivi ki na iliuliu sara ga ni veimatavuvale vakayadudua ena gauna edaidai na Kalou. Ko Viti ena bula duadua ga vei kemuni. Na vanua ena bula duadua ga vei kemuni. Na yavusa ena bula ga vei kemuni. Na mataqali ena bula ga vei kemuni. Na matavuvale, na itokatoka ena bula ga vei kemuni. Ena mataka ni siga vinaka, keimami sa laveta na vanua ki vei kemuni. Ni yalololoma Turaga. Haleluya. Na gauna oqo ko Viti, ni nanumi Viti ena mataka ni siga vinaka. Ni nanuma na kena kawa tamata. Au cabora tale ga vei kemuni na Kalou ena mataka ni siga vinaka. Au masulaka tu na veika Turaga. Ko ni kila na Kalou na ilakolako balavu mai na Kalou. O ira na neimami qase mai liu na Kalou. E so beka na ka era vakacalakata mai na Kalou. Keimami mai taura tu qo na Kalou. Sa mai yaco tu kina qo e so na veika. Keimami taura na gauna vinaka qo na Kalou, me keimami cabora vei kemuni na mataka ni siga. Ni qai vosota na Kalou. Ni vosota na nodra bula Turaga, o ira na kena kawa e drodro tu mai. Lako curuma tu mai na case Turaga. Vinaka vakalevu Turaga, ni kemuni na Kalou dau loloma, kemuni na Kalou dau veigadovi, dau veikauwaitaki. Ni qai lomana na vanua Turaga na mataka ni siga. Ni lomani Viti. Ni vosota Viti, ni vosota na vanua na mataka ni siga. Ni nanuma me lesu o Viti. Na kena veikorokoro na Kalou. Yalololoma Turaga sa gauna. Keimami lesu ki vei kemuni, ni vosoti keimami na mataka ni siga. Me buluti, me bokoci laivi Turaga. Me sereki na ivesu kece ga na Kalou. Na ivalavala sesewa vei ira neimami qase na Kalou. Sa teteva tu mai na vanua oqo Turaga. Keimami masu, keimami tacake vei kemuni ni sereki keimami, sereki na vanua. Me vagalala na Kalou ena mataka ni siga vinaka na ivesu kece ga. Sa vakanamata ko Viti ki vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na cakacaka mana cakacaka. Tu na veika e sa lako curumi tu ga nikua. Na draki ni bula Turaga e sa tara tu na vanua oqo. Keimami sega vakadua ni yalolailai ni keimami tacake tiko vei kemuni na Kalou ena mataka ni siga vinaka. Kemuni na Kalou ko ni se bera ni veisau. Na Kalou dau loloma na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga ni ko ni na wanonovi Viti. Serau ni Viti na matamuni loloma na Kalou. Me yaco na bula ena vanua oqo. Me yaco na nomuni veisereki, me yaco na nomuni veisotavi. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Na bula Turaga me sa kau laivi na bula ni yalo kaukauwa. Me sa yalo na basika i Viti Turaga na tamata e ramusu na yalona. Me lesu ki vei kemuni na Kalou ena mataka ni siga vinaka. Me ra vakila kina Turaga na nomuni vinaka na Kalou kei na nomuni veivakarautaki, na nomuni na veisotavi ena vanua oqo. Me ra na qai sarava kina Turaga ni sega tale e dua na vakacegu ko ni solia na Kalou, e sega ni solia ko vuravura, e sega ni tiko e vuravura, e sega ni tiko ena vanua, e sega ni tiko ena yasana, e sega ni tiko ena itokatoka na mataqali, e tiko duadua vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Ni yalololoma Turaga ni qai valu tu mai na vanua oqo. Me tetema yani, me curuma na yalayala kei Viti, na kena veiyasana kece ena mataka ni siga vinaka nikua. Me kila nikua, me kila ni bula kei na vinaka sa tu duadua ga vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Nodra bula na veiliutaki kei ira kece na kena veiwasewase na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Na veimatavuvale, o ira na iliuliu ni matavuvale. Qo na gauna vinaka Turaga, mo ni vakatara me yaco na ka oqo na Kalou. Tamata me lesu ki na nona vale, me tauyavu mai kina Turaga. Veisereki, nomuni veivakarautaki na Kalou, me ra lesu ki vei kemuni, me na yaco kina na vinaka ena neimami vanua. Sa Turaga na qaqa ni masu ni vakavinavinaka. Mami laveta na vanua ki vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Mo ni vakacaracarai ga kina masu ena vukumuni Jisu neimami Turaga, neimami iVakabula dina dau loloma e duadua ga. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, vinaka vakalevu na mataka vinaka ni siga edaidai, vinaka vakalevu na draki vakalomalagi ni vakarautaka. Vinaka vakalevu Turaga Jisu ni wanono tu na yaloka ni matamuni na noqu Kalou ena mataka vinaka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga Jisu, sa cabora vei kemuni, haleluya, na veisoqosoqo lotu vaKarisito ena mataka vinaka ni siga edaidai. O vinaka vakalevu na noqu Kalou, ena bogi vinaka, na mataka vinaka ni siga nikua, na veika kemuni na vakayacora, na veika lelevu na noqu Kalou. Keimami sa cabora vei kemuni Turaga na veisoqosoqo lotu vaKarisito i Viti, vuravura nikua, na noqu Turaga, ena mataka vinaka ni siga edaidai. Lotu Wesele, na lotu Kavitu, na vei Pentecostal churches kece Turaga i Viti nikua, na noqu Kalou. Vei iratou na CMF, vei iratou na AOG, haleluya, ena mataka vinaka ni siga edaidai, ANCF Turaga, au sa cabora vei kemuni, haleluya, na veiqase levu ni veisoqosoqo lotu vaKarisito ena mataka vinaka ni siga nikua. Ni tara na veibula, ni veiliutaki, ni veivakaukauwataki na noqu Kalou ena toso ni vakaotioti ni, vakataotioti ni gauna oqo na noqu Kalou. Ena mataka vinaka ni siga nikua, me duavata na isoqosoqo lotu, me kau laivi Turaga na veibula makawa, bula mai eli, bula mai bulu Turaga, sega ni vaka na lomamuni na noqu Kalou. Yalo ni veivakaduiduitaki Turaga, yalo Turaga ni vakadonui koya na noqu Kalou, me cavuraki laivi ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nikua Turaga, vinaka vakalevu na noqu Kalou na tara na veisoqosoqo lotu vaKarisito, na bula ni veiliutaki, na qase levu ni veisoqosoqo lotu. Vakaukauwataki ira na noqu Kalou na vakataotioti ni gauna oqo Turaga. O me ra duavata na noqu Kalou na kena valuti na meca levu na tevoro ena vakataotioti ni gauna oqo na noqu Kalou. Ena mataka vinaka ni siga nikua, vinaka vakalevu na noqu Turaga na veika lelevu kemuni na cakava ki na neimami bula. Turaga, keimami sa cabora tale ga, keimami kere veivosoti tiko yani vei kemuni ena mataka vinaka ni siga edaidai. Tu beka na veivalavala eso sega ni kilikili matamuni Jisu. Na bula ni lotu vakaca Turaga, na bula ni vakataratara, na bula ni dusi, na bula ni vakalelewa, na bula ni coro na noqu Kalou. Haleluya, na bula ni wakia vata na noqu Turaga, vosoka vata na noqu Kalou ena mataka vinaka ni siga edaidai. Haleluya, bula ni vakataratara Turaga, rai ni toso mai kina Turaga na veimate ca, mate levu na noqu Kalou. Rai ni vakatakilakila kina vei keimami Turaga na veika ca keimami lako curuma tiko ena mataka vinaka ni siga nikua. Ni tara na bula ni veiliutaki, ni tara na veisoqosoqo lotu, nodra bula na italatala. Haleluya, na qase ni lotu, ra veiqaravi ena vei zone, ena vei worship center Turaga, ena veisoqosoqo lotu vaKarisito nikua, ena mataka vinaka ni siga edaidai, me keimami duavata na noqu Kalou. Haleluya, ena vakataotioti ni gauna oqo na kena masuti Turaga, na kena bula ni veikere veivosoti Turaga, na mataka vinaka ni siga edaidai. Na veileqa eso keimami lako curuma Turaga, o ira beka na liu mai vei keimami na noqu Kalou, o ira na veiliutaki liu Turaga. So beka na veika ra vakacalakataka na lotu vaKarisito na noqu Turaga, au sa cabora vei kemuni. Haleluya, na mataka vinaka ni siga nikua, ni qai vosota na neimami bula, vosota na nodra bula, bula cala Turaga, bula ivalavala ca. Haleluya, na mataka vinaka ni siga nikua, keimami nullify-taka kece veicakacaka ca ni tevoro, na curse na noqu Kalou, vosamuri ni tamata. Ena mataka vinaka ni siga nikua Turaga, ni ubiraka na neimami bula ena nomuni dra talei ga. Ena mataka vinaka ni siga nikua, me duavata na isoqosoqo lotu. Ena vakataotioti ni gauna oqo na kena vunauci na meca levu na tevoro. Ena vakataotioti ni gauna oqo Turaga, na mate ca e lako curumi tiko Turaga. Keimami sa laiva ga na qeteqete ni ligamuni Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nidai. Turaga, dina nomuni vosa e kaya Turaga. Haleluya, ena mataka vinaka ni siga nikua. Haleluya. O vinaka vakalevu na noqu Kalou, me keimami dinati kemuni Turaga. Ena vakataotioti ni gauna oqo na noqu Turaga. Vinaka vakalevu na noqu Kalou. Haleluya. Kauta laivi na bula ni vakataratara. Kauta laivi na veibula cala kece ga. Bula Turaga Jisu ni vosoka rua na noqu Kalou. Bula ni kakase na noqu Turaga. Haleluya. Ena mataka vinaka ni siga nikua. Bula ni qaravi lotu. Keimami vakatayagataka kece ga ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nidai. Turaga, me na toso na Yalomuni na Yalo Tabu. Cakacaka mana, vakayaco ka Turaga. Baleta na vinaka kei Viti, na vinaka ni vanua oqo ko Viti, e tiko ga na qeteqete ni ligamuni Jisu. Wanonova Turaga na nodra bula Turaga. Ra qaravi kemuni vakayalo vakaidina ena mataka vinaka ni siga nikua me duavata na isoqosoqo lotu. Haleluya, na vakataotioti ni gauna oqo Turaga. Kei na valuti Turaga na veika na biuta mai na vu ni ca, veivakatovolei kina na neimami bula Turaga. Me na raica sarava ko vuravura me vakadinata Turaga ni bula e tiko ga vei kemuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na noqu Kalou, veisereki, haleluya, ki na loma ni veisoqosoqo lotu vaKarisito, veisereki ki na veibula Turaga ni veiliutaki ena veisoqosoqo lotu vaKarisito ena mataka vinaka ni siga nidai. Turaga, vakalesuya tale vei kemuni na cecere, na lagilagi, na dokai, na rokovi, me nomuni tiko ga ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga na Tamai keimami vakalomalagi, keimami vakavinavinaka na mataka nikua ni keimami cabo masu nomuni serau savasava. Keimami masulaka tiko tale ga na gauna oqo vei kemuni na veiliutaki vakamatanitu, na nodra bula na peresitedi, na nodra matavuvale, nodra bula na prime minister, na nodra matavuvale, nodra valenivolavola na mataka nikua Turaga, nodra bula na 12 na ministers Turaga na mataka nikua, nodra dui matavuvale, nodra valenivolavola. Masulaki tale ga na ciwa na assistant ministers, nodra dui matavuvale vata kei na nodra valenivolavola. Masulaki tale ga, cabori vei kemuni Turaga the members of the opposition, o ira na itonu veisaqa, nodra dui matavuvale, nodra dui valenivolavola. Cabori tale ga vei kemuni na mataka nikua na 21 na permanent secretaries ni matanitu, na yasana ni veiqaravi vakamatanitu, nodra dui bula, nodra dui matavuvale, na nodra dui valenivolavola. Turaga, masulaki tale ga vei kemuni na essential services, tabana ni bula, na tabana ni cakacaka vakaovisa, na mataivalu, o na navy Turaga, na tabana ni bokobuka na mataka nikua Turaga, na veivanua tale eso ni essential services sega ni cavuti Turaga na mataka nikua, veiqaravi raraba. Na keimami maliwa, keimami sa cabora vei kemuni Turaga. Keimami vakavinavinakataka na dina ni nomuni vosa ni kaya tiko ni o ira na sa veiliutaki tu sa mai vei kemuni. Keimami sa masulaka kina na bula ni veiliutaki, keimami sa cavuta oti vei kemuni Turaga. Nodra dui bula, nodra dui matavuvale, na nodra valenivolavola Turaga. Keimami sa masu vei kemuni na mataka nikua Turaga. Ni sega tale ni rua na neimami vukevuke, na neimami vinaka e vu mai vei kemuni duadua ga na Kalou. Kaya na nomuni vosa, kaya na nomuni Same, me keimami na rai tale vei cei, neimami vinaka e vu duadua ga mai vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni vosa e veivakataotiotaki vei keimami. Ke na sega ni tara na vale o Jiova, era na oca wale na kena matai. Kevaka na sega ni yadrava na koro o Jiova, era na yadra wale na kena ivakatawa. Keimami sa nuinui vei kemuni Turaga na veigauna sa sivi kei na mataka nikua Turaga, ni keimami vakataudeitaki tiko na taucoko na neimami bula vakavanua, na bula ni matanitu, na bula ni soqosoqo lotu, na bula ni veimatavuvale yadudua, ni ko ni sa veiliutaki na neimami bula Turaga. Ni qai liutaki ira na neimami veiliutaki Turaga. Keimami cabora kina vei kemuni na matanitu Turaga na mataka ni siga tale ni yalololoma. O Turaga, e levu na ka era veivosakitaka, levu na ka era vakanananutaka. Keimami sa kere veivosoti kina na mataka nikua Turaga. Ni vuqa na gauna na veiliutaki sa oti Turaga, era lako tani mai na dina, na mana ni nomuni vosa. Vuqa na vakatulewa era vakatulewataka na veigauna sa oti, e lako tani mai na dina, na mana ni nomuni vosa. Ko ni vinakata tiko na Kalou me keimami vakararavi vei kemuni. Keimami cala, na nodra cala sa oti Turaga, na mataka nikua ni yalololoma na Kalou, ni cegu vovou na ilakolako ni matanitu ko ni sa vakatara na gauna oqo Turaga. Kei na veiliutaki, na turaga peresitedi, na turaga prime minister, na bula kecekece ni nodra bula na parliamentarians, na bula vakaministers kece Turaga, na assistant minister Turaga. Ni qai ubidrataki ira Turaga na mataka ni siga tale nikua. Vakataudeitaki na nodra bula, na vakatulewa Turaga, na nodra bosebose ka na veisiga. Turaga, keimami nanumi ira vei kemuni. De so na gauna era lesu tani kina Turaga, ra yaco tani mai kina na dina ni nomuni vosa, na veika ko ni vinakata. Ni yalololoma na Kalou ni me ra vosoti, me ra vakataudeitaki ga na mataka nikua Turaga, ni ra sa veiliutaki tu ki na nomuni kaukauwa, ki na nomuni qaqa, ki na nomuni rarama Turaga. E rauti keimami vakavinaka na mataka ni siga tale nikua. Na rarama, na veika keimami gadreva me lako tani na butobuto. Keimami sa dei Turaga ni keimami masulaka na veiliutaki kece vakamatanitu Turaga na mataka nikua. So na dredre era sotava. Vinaka vakalevu Turaga na veidredre ya. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na veidredre sa caka oti. Era raici kemuni, e raici kemuni o Mosese. O Turaga, veiliutaki na milioni, na bula nei Tevita e raici kemuni. Na bula nei Solomoni e raici kemuni. Na kena vei level kece Turaga na mataka nikua. Na bula ni permanent secretaries me ra raici kemuni Turaga. Na bula ni directors level, director level. Nodra bula na principal Turaga. Vakatagedegede kece ni civil service na Kalou. Na mataka nikua keimami cabora vei kemuni. Keimami nuitaka vei kemuni Turaga. Baleta ni yali na nomuni kaukauwa Turaga. Ena vakavuravura na lewa, ena kauta mai vei keimami na dredre, ena kauta mai vei keimami na butobuto. Kaya na nomuni vosa ni tu vata kei Karisito e dua na tamata. Ni tu vata kei kemuni na neimami bula ni veiliutaki, ena rawati na ka kece ga. Ena veisau mai na ka makawa, keimami na raica na ka vou Turaga. O, vinaka vakalevu Turaga, veidredre ko ni vakatara me keimami lako curuma na veigauna sa oti. Vinaka vakalevu Turaga. Sa ivurevure ni keimami doudou me keimami kauta vei kemuni. Ni keimami raica kina na neimami malumalumu. Keimami raica Turaga na neimami vakaloloma, na neimami lecaika. Ni ko ni vakanadakui na neimami Kalou. Vinaka vakalevu Turaga, ni keimami cabe mai vei kemuni na mataka nikua, keimami sa vakadeitaka tiko na nomuni vosa, keimami na rawata na ka kece ga. Ena vuku i Karisito ko sa vakaukauwataki keimami. Vinaka vakalevu na nomuni nanuma vinaka, na veiyabaki sa tu ki liu. Vinaka vakalevu na dredre ko ni vakatara me keimami lako curuma tiko na gauna oqo. O Turaga, me ra dina kina vei keimami na nomuni vosa. Me keimami nuitaki kemuni ka vakararavi duadua vei kemuni. Kalougata na matanitu sa nona ivotavota se vakararavi vei kemuni. Kalougata na tamata sa vakararavi Jiova, nuitaki Jiova duadua ga. Ena vaka na ulunivanua o Saioni, na sega ni yavalati rawa. Vinaka vakalevu Turaga na veibula yadudua keimami sa cabora tiko vei kemuni. Na valenivolavola. Vinaka vakalevu Turaga, keimami nanuma na nodra bula na tabana ni veitaqomaki, na ovisa. O, vinaka vakalevu Turaga na senta ni veiqaravi na mataka nikua Turaga. Sega beka na moce vinaka. O Turaga, sega na kana vakavinaka. Keimami moce vakavinaka na lewe ni vanua era sega ni moce vakavinaka. Nodra bula na veiliutaki Turaga na veitabana eso. Nodra vakananuma tu Turaga na veidredre keimami lako curuma. Ni yaloma na Kalou na mataka nikua, neimami qaqa ni masu. Qai sikova na nodra vakatulewa, ni qai sikova, ni ceguva na nodra vakatulewa. Ni qai sikova na nodra valenivolavola Turaga. Me taucoko Turaga. Vinaka vakalevu na kaukauwa vakaikuritaki na nodra bula. O na kedra na medra. O vinaka vakalevu Turaga na valenivolavola Turaga ni vakaiyaragitaka vou, ni ceguva vou Turaga na icegu ni veiqaravi na mataka nikua Turaga. Keimami nanuma na nodra bula vei kemuni na mataka nikua Turaga. Ni qai ubi drataki na nomuni dra talei ka tiri mai na kauveilatai. O me vakataucokotaki kina na veiqaravi ena mataka ni siga tale nikua Turaga. O vinaka vakalevu na neimami qaqa ni masu vei kemuni. Ena mataka nikua keimami masu me na laveti na rokovi, na vosa vinakataki tiko ga na yacamuni. Ia na yacamuni Jisu na neimami Turaga, sa neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Aleluya. Vei keda na vakarorogo tiko mai na mataka nikua, vei kemudrau tale ga na itokani ni veiqaravi na mataka nikua. E yavutaki tiko na veimasulaki oqo baleta na ka eda sotava tiko na gauna oqo, e levu na dredre ka da vakadeitaka tiko ni coronavirus sa bera tiko ni dua na kena iwali. Ni vakadeitaki ni mate oqo e tiko na kena iwali. Kedatou vakavinavinakataka na mataka nikua na veimasulaki oqo e yavutaki tiko ga mai na iVola Tabu, na iKarua ni Veigauna, wase 7, mai na 13, 14, 15, 16. Da na wilika yani na ka vakabibitaki tiko kina ni noda iwali ni leqa kece ga. E tukuna tiko na icavacava ni lesoni, tukuna o koya, au na qai vakabula na nodra vanua. Na Kalou ga e na nona vosa ga o koya, tukuna o koya au na qai vakabula. Kevaka e vakabula na vanua, taucoko, e sega ni dua na ka e vo. Ka ga e tiko e dela ni vanua, ena vakabula o koya. Vei keda na vakarorogo tiko mai, baleta ni duri tiko na aua oqo, se da veisureti tale tiko ga kina. Me da sema tiko na masu. Baleta e kaya tiko na vosa ni Kalou, ko na wilika na kena vavalagi. If my people who are called by my name. O keda kece. Sega ni dua ga na isoqosoqo lotu, keda kece. Na vuna oqo, vosa raraba tiko vei keda na Kalou, vei keda na nona vosa. Mataka nikua, baleta na leqa oqo tarai keda raraba. Eda vakabauti koya se sega. Eda masu vata se sega. E kaya tiko ga na nona vosa o koya vei keda, ka da veivakananumi tiko kina. Tou veivakananumi tiko na mataka nikua. If my people. Kena ibalebale na kena lewe levu ga. Na leqa e tiko vei keda sa rui levu. Kena ibalebale da sa sureti raraba sara ga na mataka nikua. Na dua na aua oqo. Vo tale tiko dua na siga ni mataka. Rawa ni da masu vata na vanua eda sarasara mai kina. Da sega ni sarasara wale ga. Masu mai ena kaukauwa, na dina, na mana ni nona vosa na Kalou. Kaya tiko o koya, if my people who are called by my name humble themselves, pray, seek my face and turn away from their wicked ways. Qai kaya o koya, I will hear from heaven, I will wash away their sins and heal the land. Kena ibalebale na bokoci noda ivalavala ca, na kena rogoci noda masu. E vakabibitaki tiko vei keda na mataka nikua noda masu vata. Keda kecekece sara ga. Emeni. Au na wasea tiko vei keda dua na, vei keda na vakarorogo tiko mai, na uqeti keda tiko, ni bera ni da qai ladeva yani na ikarua ni noda iwasewase ni veimasulaki na mataka nikua. Dua tiko na italanoa se tukuni yalo e vakamatatataki vei keda, rogo, talanoa rogo levu. Aisea wase 38, mai na tikina e 1 me yacova na tikina e 7. Talanoa rogo levu ni tui qo, tui mai Juta, o Esekaia. Emeni. Na kena italanoa, au na qai wilika vei keda na tiki ni Vola Tabu oqo, au na wilika vei keda na kena vavalagi vei keda na mataka nikua. In those days, Hezekiah became sick and was near death. Isaiah, the man of God, the son of Amos, came to him and said, "The Lord says, 'Make those of your house ready, for you will die and not live.'" Then Hezekiah turned his face to the wall and prayed to the Lord and said, "O Lord, I ask you from my heart to remember now how I have walked with you in truth and with whole heart. I have done what is good in your eyes." And Hezekiah cried with a bitter cry. The word of the Lord came to Isaiah, saying, "Go and tell Hezekiah, 'The Lord, the God of your father David, says, I have heard your prayer. I have seen your tears. See, I will add 15 years to your life, and I will take you and this city out of the hand of the king of Assyria. I will fight for this city.'" Me ceguva, me vosa vinakataka na Kalou na nona vosa na mataka nikua. Dua na itukutuku rogorogo vinaka, kena imatai ni tukuni ni a tauvimate. Haleluya. Qai kila o koya ni sa na mate. So vei keda na vakarorogo tiko mai nikua, wekada beka era sa kunei ni sa positive. Da na masulaka na mataka nikua. Era sa kila rawa tiko ira ni sega na iwali ni leqa oqo. Sega ni dua na kena iwali. Era sa kila rawa tiko ira me vaka kei Esekaia ni ira na leqa, ira na mate. Kaya na iVola Tabu, na tukuni yalo oqo o Esekaia qai vuki lalaga. Koya eda sa cakava tiko oqo, ka da veisureti raraba tiko yani kina, me da veitokoni na masu, na vuki lalaga na masu. Da masu raraba mai. Vei keda na veiwekani voleka se da veiwekani vakayawa, o soqosoqo lotu vaKarisito, gadrevi na lewe levu, na kena lewe levu ga me kune na kaukauwa, me da masulaka vata. Qai vuki lalaga, qai masulaka, qai rogoca na Kalou. Na mataka nikua ni da mai dabe tiko na dina ni nona vosa, ena rogoci keda o koya, na kena lewe levu. Raici keda kece tiko mai o koya na mataka nikua. Keitou na masu tiko yani ke, na vanua eso eda dau dabe tiko mai kina, me vaka sara ga na dina ni talanoa oqo. Praise the Lord. E tukuni vaqo na iVola Tabu ni turaga oqo o Esekaia se qai yabaki 25, sa taura na itutu ni veiliutaki. Na gauna e lai yabaki 54, na nona yabaki ni bula, qai sa kacivi kina na bula. Se bera ni kacivi na nona bula, sa yaco vua na leqa oqo. Sa kila rawa tiko e dua, sa kila rawa tiko o koya ni na mate. Na iwali ni leqa oqo da kila rawa tiko ni na tini ga kina mate. Na dua na gauna lekaleka. Praise the Lord, e? Sa qai bolei tiko na noda bula, me da kauta na noda gagadre, ka qai yaco na bula vei na tui oqo o Esekaia e muri, tu ni qai bula. Qai soli tale vua dua na gauna me bula tale kina. Vei keda na mataka nikua da dina na mana na nona vosa. Sa da veisureti raraba ga me da vakadeitaka tiko. Karua ni wasewase, noda veimasulaki na mataka nikua. Karua ni wasewase vei kedatou na dau ni veiqaravi na mataka nikua, vei keda tale ga na vakarorogo mai. Matai ni wasewase, eda, na italatala qase, eda na masulaka tiko kina, na wase tiko vakatolu. Sa na vakatabaki dua sara ga oqo ki na COVID-19. Mataka nikua. Matai ni wasewase na italatala qase, me na qai nomuni itavi tiko mai, me masulaki o ira kece na veikisi, na veibula yadudua ko sa ra testaki oti, sa ra positive. So tale ga era testaki era negative. So ra sa tiko oqo na vanua ni quarantine. Masulaki tale ga na nodra bula. Masulaki na veiqaravi era sa qaravi tiko kina na gauna oqo. Me ra cabori tale ga na nodra bula o ira na veiwekani. Na wekadra o ira na sa positive. Na wekadra tale ga o ira ra testaki ka ra se quarantine taki tiko, se bera ni vakadeitaki ni ra sa positive. E levu na vosa sa tau na gauna oqo baleti ira. Levu na vosa e tau baleta na mate oqo ni yaco mai na noda vanua. Tou qai masulaka, tou qai nanuma tale ga me tou kerea vua na Turaga me ra vukei ira oqo. Tamusuki laivi na veivosa minimini, veivosa muri, e sega ni vakalou. Keda veitou masulaka na mataka nikua me kune sara ga na nona veivakabulai na Turaga. Kena nomuni bula talatala qase na mataka nikua, na kena iwasewase vei kemuni na mataka nikua, mo ni qai nanuma na vuravura taucoko. Ni sotavi tiko na leqa oqo, e kovuti keda na veiyasai vuravura kece. Kerea tiko na veimasulaki me ra maroroi, me ra maroroi na veivanua eso ka sa tiko kina oqo. Sega wale ga ni veivanua eso sa tiko kina na COVID-19, veivanua tale ga eso e nanumi na tete yani kina. Masulaki raraba. Masulaki na chain ni mate oqo me dodo na liga ni Kalou. Praise the Lord. Me dodo koya, me toka koya sega ni lekaleka na ligana. Masulaki me vakasavasavataki na mate oqo. Me kua ni tiko na keda maliwa. Na veiwasei sa oti na tui o Esekaia, tukuni ni qai bula vinaka. Vakasavasavataki koya vakadua na Kalou. Nodatou qaqa ni masu na mataka nikua, vata kei keda na sureti me da masu vata na mataka nikua. Me vakasavasavataka na Kalou na mate oqo na COVID-19. Sega sara ni dua na ka e dredre vua. Kena ikatolu ni wasewase au na qai vakaitavi tiko kina, au na masulaka tiko yani ira na frontliners, o ira na dauniveiqaravi. Era oca, era moce vakaca. Tabana ni defense, o iratou na tabana ni ovisa, na mataivalu, mataivalu i wai. O ira kece na ivakalesilesi na dauniveiqaravi. Na masulaki tiko na mataka. Me vaka tale ga kina na kena masulaki na noda veiyasana, na operation kece e vakayacori tiko oqo. Masulaki vua na Turaga, cabori vua na Kalou. Na me veivuke tale ga Turaga na kena liutaki vakavinaka na noda gauna oqo vei ira kena veiliutaki. Praise the Lord, e? Masulaki tale ga na veisoqosoqo lotu vaKarisito, na veivakabauta tale eso vaKarisito ena mataka ni siga tale nikua. Tekitekivu tiko vei kemuni Talatala Qase. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Na loma ni studio vinaka oqo sa nanumi kina na nodra bula na tauvimate ena mataka ni siga. Ko ni kaya ni sega ni dua na ka, na ka sa dredre ni tamata e rawarawa. Sega ni dua na ka e dredre. Na dina ni nomuni vosa, ko ni kaya, au lako mai me rawa na bula, me rawa. Na dina ni nomuni vosa, ko sa tu vua na Luvena, sa tu. Na ibutubutu ni yavamuni ko vuravura e wili kina na vanua oqo. Ko ni mai taubale voli e vuravura. Na vanua kece ko ni butuka e yaco ga kina na bula. Mataka ni siga vinaka nikua. Na gauna vinaka oqo na Kalou. Lako curumi kina na vanua oqo. Sa yacovi Viti mai, sa mai tu na mawe. Na mate oqo na coronavirus. Tou sa nanumi ira kina era sa tauvi ira tu ena mataka ni siga. Na gauna sara ga oqo. Na masu na mataka ni siga vinaka nikua. Keitou nanumi ira ki vei kemuni na nomuni tikotiko tabu mai lomalagi. Me vaka tale ga na dina ni nomuni vosa ni yawa na isulu keimami tokara, ko ni voleka na Kalou. Oi kemuni voleka duadua vei ira ena mataka ni siga vinaka nikua. Ko ni kila na ka era sa lako curuma ena mataka ni siga vinaka nikua. Na nuiqawaqawa, na rere, na yaluma ni bula, na veilerayaki, se mera rai ki vei, se mera vuki ki vei ena mataka ni siga vinaka nikua. Ia oi kemuni na iwali ni leqa duadua ena mataka ni siga. Sa masulaka na nodra bula ki vei kemuni ena ka era sa lako curuma tu, na bibi ni mate oqo. Era sa nanuma tu beka ga na mate na Kalou ena mataka ni siga. Ia ni ko ni takoso tiko na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua, na bula na yaco. Haleluya. Au sa masulaka kina na nodra bula ki vei kemuni ena mataka ni siga. Ni kauta laivi na yalo ni rere, ni kauta laivi na yalo ni nuiqawaqawa, na yalo lailai na Kalou. Se mosi se cava era lako curuma ena mataka ni siga vinaka nikua. Vakavinavinaka vei kemuni na vu ni bula, ko ni sa takoso na Kalou na mataka ni siga. Na vakacegu sega ni solia rawa ko vuravura. Nikua na gauna oqo Turaga, ko ni na vakarautaka na vakacegu ya mai buredaladra ki na qeteqete ni yavana, me na yaco na bula. Me ra na qai dau duri, me ra tukuni yalotaka na nomuni kaukauwa kei na nomuni vinaka na Kalou, se bera vakadua ni veisau. Ena mataka ni siga, na gauna oqo me ra sa vakila. Haleluya, ena mataka ni siga au sa masulaka na nodra bula. O ira sa positive tu ena mataka ni siga. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na cakacaka mana, cakacaka yaco, veivakurabuitaki. Haleluya, na mataka ni siga vinaka. O ira na liga ni veiqaravi na gauna me ra na kila kina Turaga ni ko ni bula tiko na Kalou ena mataka ni siga. E nomuni na ka kece ga, e nomuni na lewa. E nomuni, haleluya, na mataka ni siga. Sega tale ni dua na vu ni bula, oi kemuni. E sega tale ni dua na rawata, oi kemuni na Kalou, ko ni na rawata ena mataka ni siga vinaka. Keimami masuti kemuni tiko na Kalou, keimami na sega ni cegu, keimami marautaka na gauna oqo na Kalou, keimami marau ki vei kemuni. Ni vaqo me yadra o Viti, me yadra na vanua, me yadra kina na tamata. Ni kemuni duadua na iwali ni leqa ena mataka ni siga vinaka. Vinaka vakalevu Turaga, sa masu na vakavinavinaka ki vei kemuni na nodra bula vakayadudua ena mataka ni siga vinaka nikua. Ni ko ni takoso ena mataka ni siga vinaka nikua, na bula ko ni sa kauta yani ki vei ira ena mataka ni siga vinaka nikua. Me na yaco na gauna vinaka me ra sa na suka mai, ni ra sa galala mai na ivesu ni mate oqo ena kaukauwa ni yacamuni Jisu ena mataka ni siga vinaka. Au masulaka tale ga na nodra bula Turaga. O ira sa quarantine-taki tu, o ira sa tu beka na nanumi, sa curumi ira tu ena mataka ni siga vinaka na manumanu ni mate oqo, keimami sega ni guilecava. Nodra bula ki vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga. Haleluya, na mataka ni siga nikua. Cakacaka mana, cakacaka yaco. Haleluya. Nikua me na vakadinadinataki ga kina na nomuni kaukauwa, kei na nomuni vinaka, kei na nomuni loloma na Kalou. Haleluya, na mataka ni siga vinaka, na nodra bula vakayadudua. Na loma ni studio keitou sa masu ka vakavinavinakataki kina ki vei kemuni. Na nodra bula na mataka ni siga vinaka nikua, ni na yaco na bula, na yaco mai na gauna me ra sa na vakasukai kina, me ra vakarokorokotaki ni kemuni kina na Kalou. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Tu na veika Turaga, haleluya, na lako curuma. Sa tu mada na mate na Kalou. Sa bibi tu kina na nodra bula. Na vosa sa qai tau tu. Na vosa ni veivakalolomataki. Na vosa ni veibuturaki sobu. E sega ni dodonu me yaco, e sega ni dodonu me yaco na Kalou. Yalololoma Turaga na mataka ni siga. Vei ira era cakava ena loma ni studio. Ni vosoti ira na noqu Kalou, ni ra sa sega ni kila na ka era sa kila. Ni vosota na nodra bula Turaga na mataka ni siga vinaka. Me tau na vosa vinaka, me tau na vosa vakalou. Me tau na vosa ni bula Turaga, na vosa ni loloma na Kalou. Haleluya, na mataka ni siga vinaka. Vei ira era cakava tiko na Kalou, veisautaki na ivakarau ni rai, na ivakarau ni vanua. Ia yavalati tu na vanua, na vakalevu Turaga. Na ka kece mo ni vakarokorokotaki kina. Na vosa me cavuti vei ira Turaga, na vosa ni veivakayaloqaqataki. Ena mataka ni siga vinaka. Vei ira era cakava, ni vosoti ira na Kalou. Ena mataka ni siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na vakayalo. Vinaka vakalevu Turaga na bula. Vinaka vakalevu Turaga na ka kece na Kalou ena mataka ni siga. Toso na matanitu, na cakava na nona itavi. Sa toso na veimasulaki, na ka kece sa toso tiko na Kalou. Ia ni ko ni takoso na Kalou, na isoqoni ni ka kece ga ena mataka ni siga vinaka nikua. Vakavinavinakataki na mataka ni siga vinaka nikua. Ni ko ni sa toso na Kalou. Ni ko ni sa yavala na qaqalo ni ligamuni loloma na Kalou ki na nodra bula na mataka ni siga vinaka nikua. Na idavodavo se vanua cava era tiko kina na mataka ni siga vinaka nikua. Me ra sa vakila Turaga, sa duatani na ka sa yaco. Duatani na ka sa yaco na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. O ni laveti, o ni vakacerecerei ga kina na Kalou. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula dina e duadua. Turaga, vinaka vakalevu na mataka vinaka ni siga nidai, keimami sa cabora tale ga ni vei kemuni na veimatanitu. Aleluya, vuravura ena mataka vinaka ni siga nidai. Vinaka vakalevu na noqu Kalou. Ni vakatara so na veika me yaco na noqu Turaga, me rawa ni keimami raici kemuni kina ena vakataotioti ni gauna oqo ena mataka vinaka ni siga nidai. Turaga, e dina na nomuni vosa e kaya na Aisea 59, sega ni lekaleka na liga i Jiova me ia ni veivakabulai, sega ni didi na daligamuni mo ni rogoca na neimami tagi ena mataka vinaka ni siga nidai. Dua ga na ka e tawasei keimami na neimami valavala ca ena mataka vinaka ni siga qo. Au sa cabora Turaga na veimatanitu eso na noqu Kalou era lako curuma tu na dredre, na tavutu, na tao, ni kena lako curumi na mate levu oqo na coronavirus ena mataka vinaka ni siga nidai. Turaga, au sa cabora vei kemuni na noqu Kalou me sobu tu na nomuni vakacegu ki na veimatavuvale, ki na veivanua Turaga ena mataka vinaka ni siga nidai. So na gone era yadra mai na mataka vinaka ni siga nikua, era sega ni raica na nodra ta vata kei na nodra na. So na matavuvale na noqu Kalou e sega na vei, haleluya, veitatautaki na noqu Turaga me baleta na veika sa mai yaco ena mataka vinaka ni siga nidai. Turaga, keimami sa cabora vei kemuni na noqu Kalou me sobu tu na veivakalougatataki ni Yalomuni na Yalo Tabu, me cakacaka mana ni Yalomuni na Yalo Tabu Turaga ki na veimatanitu ena mataka vinaka ni siga nidai. Turaga, e sega ni dua na ka e dredre ligamuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua Turaga. O, vinaka vakalevu na noqu Kalou, kevaka sa rawa vei kemuni me vakabulai Loti Turaga kei na nona matavuvale. Haleluya. Mai Sotoma kei Komora na noqu Kalou, kemuni na wanonovo tu eso na tamata Turaga, yalodina Turaga, era qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina Turaga na veimatanitu e vuravura ena mataka vinaka ni siga nidai. Haleluya. Ni na wanonovo, ni na rogoca na nodra tagi ena mataka vinaka ni siga nikua Turaga. Ni na vakabula na veivanua na noqu Kalou, baleta ni neimami kaukauwa vakatamata keimami sega ni rawata, keimami fail kina Turaga na mataka vinaka ni siga nidai. We all fail, oh Lord. Haleluya Turaga. Eratou saga na scientist e sega ni rawa na noqu Turaga. Eratou saga Turaga na matanitu e sega ni rawata na noqu Kalou ena mataka vinaka ni siga nikua. Turaga, keimami sa rai ga kina vei kemuni Turaga, baleta o kemuni na wali ni leqa. Ka dredre vei keimami na tamata, e rawarawa ga vei kemuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua Turaga. Me na qai toso na Yalomuni na Yalo Tabu. Haleluya. Cakacaka mana, vakayaco ka. Turaga, na mate ca oqo na noqu Kalou. Haleluya. Au sa vakatayagataka kece ga ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Nomuni bukawaqa Turaga, ni vakamalevi Turaga. Veimate ca, mate mai eli, mate mai bulu Turaga. Vakatayagataka kece ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga ena mataka vinaka ni siga nidai. Me tara na veiyasai vuravura na noqu Kalou. Haleluya. Me na veivakabulai na noqu Turaga. Haleluya, na mataka vinaka ni siga nidai. Me ra kila ni wali ni leqa Turaga, o kemuni Turaga. Haleluya, me keimami qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina kina. Ena ivakataotioti ni gauna oqo na noqu Kalou. Vinaka vakalevu Jisu, vinaka vakalevu na nomuni yalodina. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki, vinaka vakalevu na nomuni dau cakacaka mani. O ni qai vakasavasavataka na neimami bula Turaga. Haleluya, cavuraka laivi na noqu Kalou na veimate ca kece ga na noqu Kalou. Na veika vakavuna Turaga na kena lako mai kina na mate ca oqo, ena kaukauwa mana ni yacamuni Turaga. Ena mataka vinaka ni siga nidai. O moni laveti, moni rokovi, moni vosa vinakataki ga kina Jisu. Ena mataka vinaka ni siga nikua keimami qai masu, sega na yaca tani. Kaukauwa mana ga ni yacamuni Turaga, ko ka yaca ni neimami isoro, neimami vakabula dina. E dua moga. Aleluya. Turaga, keimami veivuke masu tiko na mataka nikua na nomuni serau savasava. Keimami nanuma na nodra bula na dauniveiqaravi. Sega wale ga i Viti. Na nodra bula na mataivalu, na dauniveiqaravi, essential services Turaga. O na veiyasai Viti, na veiyasai vuravura Turaga. Ra moce vakaca, ra sega beka ni ra sa lesu nodra veivalevale Turaga. O nodra qarauna tu Turaga na nodra itavi na veigauna sa oti me yacova tiko mai na mataka nikua. Sa dede mai na ilakolako Turaga. Keimami sa mai masu na mataka nikua Turaga, na mata ni yalodra mai loma. Na veika era leqataka, era veiqaravi Turaga, na vuku ni leqa e tiko matei keimami. Keimami masulaka na nodra bula Turaga, na mataka ni siga tale nikua. Mai buradeladra i cake ki na qeteqete ni yavadra i ra Turaga. O Turaga, me kakua ni tarai ira na manumanu ni mate ca oqo Turaga. Baleta na nodra liga ni veiqaravi, ni qai bless-taka Turaga. Nodra icegu vou na mataka nikua Turaga, me vakasavasavataki na nodra bula. Vakasavasavataki na mata ni yalodra, me kauta na yalo ni ririko. O Turaga, ni veitaqomaki vou na nomuni dra talei na mataka ni siga tale nikua Turaga. O vinaka vakalevu Turaga, veisiga kei na veibogi. Na valenivolavola era veiqaravi kina Turaga, keimami nanuma na nodra bula. Na vei centres era sa veiqaravi kina Turaga. Tolo ni sala Turaga, na veidredre, drakidrakita ni bula. O na moce vakaca, na kana vakaca, na katinamu Turaga. Na veivanua eso era vakarorogo kina na mataka nikua na Kalou. Ko ni kila Turaga. Keimami sega beka ni raici ira, keimami sa masu. Masulaka na nodra bula Turaga na mataka ni siga tale nikua. Vinaka vakalevu na veiliutaki ni veimatanitu, wili kina o Viti Turaga, na veivanua tale eso. Na veiliutaki ni veimatanitu Turaga. Ni vakalevutaka Turaga na yalomatua, na vuku, na nodra bula Turaga. Na mataka ni siga tale nikua. Me liutaki vakavinaka na veimatanitu Turaga. Me kua ni ka vinaka na nomuni loloma na mataka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na icegu vou. O na draki vou, vakalomalagi vou ko ni vakarautaka na mataka nikua. Masulaki tale ga Turaga na nodra itikotiko eso na mataka ni siga tale nikua. Na lotu vaKarisito e Viti vata kei na veiyasai vuravura Turaga. Taucoko. Soqosoqo lotu vaKarisito, keimami masu na veivakaduavatataki Turaga. O na ilakolako makawa Turaga, ko ni vakacadrava e dua na gauna oqo Turaga. Ni keimami raica kina ni sega sara ni dua na ka e dredre vei kemuni. Na veika keimami duidui kina, ko ni qai vakavurea na COVID-19 oqo Turaga, me keimami raici kemuni. Ni sega tale ni dua na ka e dredre vei kemuni. Veika e vakalatilati na keimami maliwa ni tamusuka laivi Turaga. Me keimami duavata, me keimami qaravi kemuni. Na neimami Kalou e duabau, na Kalou dina, Kalou qaqa. Me vakanamata vei kemuni na neimami veiqaravi. Soqosoqo lotu vaKarisito taucoko. Turaga na mataka nikua. Sa masulaka na kena veiliutaki me sa vakanamata duadua na nomuni Yalo Tabu na Kalou. Me veituberi, me veivakarautaki na neimami bula. Ena mataka ni siga tale nikua. Na nomuni Yalo Tabu vakalou me tubera na veiliutaki vakamatanitu Turaga. O, me vakanamata vei kemuni Turaga, neimami gagadre. Keimami sa raici kemuni tiko ena gauna oqo, ni sega tale ni dua na iwali. Sega tale ni tiko dua na iwali Turaga ni coronavirus. Keimami sa raici kemuni, keimami vakanamata vei kemuni. Na yalo kece Turaga ni vanua oqo o Viti. Na yalo kece ni Turaga ni veitamatamata kece ga. Ena veiyasai vuravura sa vakanamata tu vei kemuni na mataka nikua Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni kaukauwa. Nomuni veivakaduavatataki na keimami maliwa. Me basika na tamata lotu vakayalo, vakaidina. Ena vanua oqo o Viti kei na veiyasana yasai vuravura Turaga. Vinaka vakalevu na nodra tuberi, vakaukauwataki na dauniveiqaravi. O Turaga, eso beka era sega ni dau kilai kemuni. Vinaka vakalevu Turaga era na kilai kemuni. Ena vakataudeitaki vei kemuni, vei ira Turaga na nomuni kaukauwa na mataka nikua. Sega wale ga ni o ira na nodra dui matavuvale. O vinaka vakalevu Turaga na mataka ni siga tale. Vinaka vakalevu na nomuni vakayaco ka. Ena mataka ni siga tale. Oqo na neimami qaqa ni masu. Ena ikarua ni wasewase ni masu oqo. Me laveti, rokovi tiko ga na yacamuni. Keitou masu, keimami masu ena yacamuni Jisu. Na neimami Turaga, sa neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Aleluya. Vei kedatou ga na dauniveiqaravi vata kei keda na vakarorogo tiko mai na mataka nikua, na noa da rogoca tiko kina na siga tale na tarava. Dua na tuku ni yalo, dua na testimony, a mai rogo tiko na keda maliwa. Dua na turaga yabaki gone toka ga, mai Itali, mai Lombardy. Sega tu ni kilai Jisu. Praise the Lord. Sega ni kila na cava na kaukauwa ni dra i Jisu. Qai da qai mai rogoca tiko na nona tuku ni yalo. Dina ni na sega ni wiliki tiko vei keda na mataka nikua, sa wiliki oti. Da rawa ni raica vakalevu na Facebook na kena wasei tiko na testimony qo. E vuniwai. E kila o koya na nona veiqaravi vakavuniwai, qarava na gacagaca ni tamata. Qai vakaraitaka tiko o koya na leqa sa mai yaco oqo. Sa cava? Sa sega ni rawa tale e dua na vanua e rawa ni tosoya kina o koya na nona kila ka vakavuniwai. Baleta na mate sa yaco tiko ga e matana. Dua na siga, dua na siga, na veisiga sa oti, sa raica tiko ga e matana o koya na mate sa lako tiko ga. Ia o koya vuniwai, e nanuma o koya, o koya na nona itavi me vakabula na tamata. Sa qai veisautaki oqo me raica tiko o koya na mate ka sega ni rawa ni cakava kina o koya e dua na ka. O ira tale ga na nona itokani vakavuniwai era tautauvata tiko baleta ni ra sa tekivu mosita na nodra itutu vakakila ka vakavuniwai. Sa cava? Na mate sa lako ga. Sega ni dua na ka e ra walia rawa kina. Da vakavinavinakataka na tukuni yalo ni levu na ka eda vakavulici kina vei keda da vakarorogo tiko mai na mataka nikua. Se mani vakacava na noda kila ka, na gauna sara ga oqo e biu vakatikitiki baleta e sega ni dua na ka o kedaru, o iko vata kei keitou oqo, se o keda kece, da rawa ni cakava kina e dua na ka. A gauna vinaka meda qai kila kina na ka e tukuna yalotaka na turaga oqo. Mai kila o koya ni tiko na dra i Jisu. Na ikatolu ni noda wasewase ni veimasulaki na mataka nikua, eda na masulaka na dra i Jisu me na ubiraki kece kina na veileqaleqa ko da sa masulaka oti. Me ubiraki kina na veiliutaki vakavanua, me ubiraki kina na veigagadre kecekece sara ni tauvimate. Dina ni basika tiko mai oqo, da mai rogoca tale na mataka nikua na kena tosoi tiko na kena vakadeitaki eso tale era dikevi. Eda vakavinavinakataka na mataka ni siga tale nikua vei ira era sa dikevi, era positive se era negative. Na veimatavuvale sa lomaleqa tiko na mataka nikua, na dra i Jisu. Me vaka e tukuni yalotaka na vuniwai ya, qai mai kila o koya ni tiko e dua na dra. Dra tawacala. Na dra ka tiri mai na kauveilatai na 2000 vakacaca na yabaki sa oti. Me yacova tiko mai na gauna oqo na kena kaukauwa se dua tiko ga. Kaya na iVola Tabu that Jesus is the same yesterday, today and forever. Na yesterday ya na 2000 vakacaca na yabaki sa oti. Nona vosa se kaukauwa, se bula tiko na gauna oqo. Se vakayaco ka, se vakaveivakabulai tiko, se yaco tiko na cakacaka mana na gauna oqo. Ena vaka tiko ya na veigauna se bera mai. Ia ni da ra se donumaka tiko na gauna oqo, gauna vinaka ni da veinanumi meda vakayagataka na dra i Jisu me vaka e tukuna yalotaka tiko na vuniwai ya. Emeni. Katolu ni noda wasewase ena mataka ni siga tale nikua, kena iotioti tale tiko ga vei keda. Da na masulaka tiko na mataka nikua na italatala qase na mataka nikua. O ira kece sara era veiqaravi, datou sa cavuta oti tiko oqo. Tabana ni bula, tabana ni veitaqomaki. Masulaki na nodra bula na veiliutaki na mataivalu, komada, na commissioners kece, komada ni mataivalu i wai, na komada ni, na komisina ni ovisa, komisina ni ovisa na correction services. Vei ira kece oqo era veitauriliga. Na nodra bula na vuniwai, na vakalesilesi kece ni tabana ni bula. Nodra bula na NGOs. Masulaki na mataka nikua me ubidrataka na dra i Jisu. Tou sa na vakararavi sara ga ki na dra oqo. Tou na cavuta me ra ubidrataki. E levu na dau ni veiqaravi da mai rogoca na kena itukutuku. Sa tarai ira tale ga na mate oqo, ra sa kacivi tale ga na nodra bula. Ia ra veiqaravi tiko. Tou masulaka ki na mataka nikua na kena ibalebale me ubidrataki na dra i Jisu. Blood of Jesus Christ. Na veivale ni bula, na veiqaravi kece vakavuniwai, na we ni bula e soli tiko, se we ni mate e soli tiko. Me veivuke kina na Turaga. Me vakabula na noda vanua. Me vakabula na kawatamata ni noda vanua na gauna oqo. Na gauna lekaleka e vo tiko oqo, vo tiko vei kedatou e 5 na miniti. Na mataka ni siga tale nikua me datou masulaka vata kina ya. Vata tale ga kina kei na nodra masulaki me ubidrataki o ira na sa tauvimate tiko. Karua ni wasewase vei kemuni talatala qase, masulaki na veimatavuvale kece sara. Pray for the family. So oqo era lako tiko, ra sega tiko ni kila ni sa tauvimate tiko. Se bera ni ra sa dikevi. Masulaki tale ga na nodra bula. They are not aware that they are carrier now. Sa so ni symptom na so ni vei ira. Vakadeitaki na nodra bula mataka. Masulaki me ubidrataki na nodra bula. Valenivolavola, me ubidrataki vei ira na tiko valenivolavola. Sega tu ni se kila. Nona veitaqomaki na Kalou na vanua raraba oqo o Viti kei na veiyasai vuravura. Au na qai vakacavara tiko na kena masulaki na vuravura raraba, na matanitu raraba, kei ira na lewe ni vanua. Haleluya. Turaga, keimami tacake tale vei kemuni ena mataka ni siga vinaka nikua. Keimami sa masulaka na nodra bula na liga ni veiqaravi, na tabana ni bula. O ira vei iratou na mataivalu, Turaga na komada kei na kena veitarataravi, komisina ni ovisa, na veitabana kece. Haleluya. Na liga ni veiqaravi ena gauna dredre oqo na Kalou. Me vaka na dina ni nomuni vosa, na nomuni dra na Kalou ena mataka ni siga vinaka nikua. Maroroya kina na nodra bula. Seal and cover, my Lord. Haleluya. Haleluya. Nodra yalodina ena nodra sa soli bula na Kalou. Ni kemuni na Kalou yalodina, ko ni na qai maroroya na nodra bula. Ubiraki Turaga ena vesu ni mate oqo. Me ra sa maroroi na mataka ni siga vinaka nikua. Mo ni vakacerecerei kina na Kalou. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula dina duadua. Vakalevu na mataka vinaka ni siga edaidai, sa ubiraka tale ga na nomuni dra ki na nodra bula na veimatavuvale Turaga. Ena mataka vinaka ni siga nikua, vei ira era tauvi ira na mate oqo, vei ira se bera ni laurai na noqu Kalou. Ena mataka vinaka ni siga nikua, ni qai ubia na nomuni dra talei tawa cala Turaga ki na nodra bula Turaga, na mataka vinaka ni siga nikua, mai na bure deladra, yaco ki na qeteqete ni yavadra na noqu Kalou. Ena mataka vinaka ni siga edaidai, sega ni dua na ka e dredre e ligamuni Jisu. O vinaka vakalevu na noqu Kalou, vei ira na vanua era cakacaka kina na noqu Kalou, na nodra matavuvale Turaga, na mataka vinaka ni siga edaidai. O ni qai ubia na nomuni dra talei ena mataka vinaka ni siga nikua Turaga. O vinaka vakalevu Jisu, na veiyasai Viti, veiyasai vuravura Turaga. Sa laiva na qeteqete ni ligamuni Turaga ena mataka vinaka ni siga nikua. Laveti, rokovi, dokai, vakavinavinakataki ga kina na yacamuni Jisu ena mataka vinaka ni siga nikua. O vinaka vakalevu Turaga, keimami vakavinavinakataka na yalomu. Keimami sa masulaka kina na vuravura raraba, na kena matanitu, vakaitavi ira na lewe ni veimatanitu kece ga. E kaya na nomuni vosa ni sa nei Jiova ko vuravura kei ira kece ga era sa tiko kina. Mataka nikua Turaga, nei Jiova vuravura kei na ka kece ga e vakasinaiti kina Turaga. Keimami sa masulaka kina Turaga na vuravura raraba. Ni qai ubia na nomuni dra na veimatanitu kei ira na lewe ni veivanua kece ga Turaga na mataka nikua. Rauti keimami vinaka na dra ka tiri mai na kauveilatai me baleti keimami kece Turaga. Vinaka vakalevu na mataka nikua, keimami nanuma na nodra bula na medical teams Turaga, na dauniveiqaravi. O vinaka vakalevu Turaga na veiliutaki kece Turaga, me soli vei ira na yalomatua me ra raici kemuni, na yalomatua e vu duadua Turaga. Ena dina, na mana, na kaukauwa na nomuni vosa Turaga sa vakadewataki na veigauna sa oti. Ena kauta mai na bula na veimatanitu, na vuravura raraba, na veimataqali kece Turaga na mataka ni siga tale nikua. Oqo na neimami qaqa ni masu sa ubidrataki kina na neimami tikotiko kece ga Turaga na mataka nikua. Me vakarokorokotaki na yacamuni. Keimami masu me na laveti, rokovi tiko ga na yacamuni. Keimami masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga, sa neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni, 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 emeni. Mai bera ni cava vakadua na noda aua ni veimasulaki na mataka nikua. Koto na vakanuinui vinaka ena vuku ni dauniveiqaravi na mataka nikua, na bula ni soqosoqo lotu. Vakavinavinakataka tale tiko na bula ni veiqaravi na Mai TV na mataka nikua. Tauri tiko na gauna oqo me vakavinavinakataki na bula ni CEO, Mrs Rachel Vulaono, bula ni director Stanley Stimson. Vata kei na bula ni qase levu ni soqosoqo lotu oqo na New Methodist Christian Fellowship, qase levu, talatala qase Atunaisa Vulaono. Vinaka vakalevu na yalovinaka mai rawa tiko kina na dua na aua oqo vakadonui, me da mai veimasulaki tiko kina. Sa sega wale ga ni baleta e dua na isoqosoqo lotu, sa baleti Viti raraba ka baleta tale ga na vanua raraba o vuravura taucoko. Vakavinavinakataki tiko na dauniveiqaravi na loma ni studio oqo, e rawa kina ni da sema tiko kina na mataka nikua, da veiraici, da veirogoci tiko, ka da vakavinavinakataka na kaukauwa ni Kalou na mataka nikua. Usutu ni da tiko na mataka nikua, vakavinavinakataki na Kalou ni Yalo Tabu na nona tiko vakayaco ka tiko ena mataka ni siga tale nikua. Vakanuinui vinaka me yacova na noda gauna tarava ena mataka ni mataka, na gauna vata ga oqo, 11 kei na 12. Vakanuinui vinaka, sa salavata tiko yani na kena vakalouvinakataki tiko na veiqaravi tale eso, vakabibi ena gauna dredre da lako curuma tiko. Veimatavuvale kece, sa noda inuinui na mataka nikua na dra talei ni Gone Turaga Jisu Karisito. God bless us all in Jesus' name. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.